Banal a Espiritu. Ing grasya at kapayapan ibat king Dios a kekatamung Ibpa at king Ginu tang Jesucristo, a midaun king bie na para kekatamu, at lininis kekatamu karing kasalanan tamu, kapamilatan ning daya na, manatili ya sana kekayu ngan. Kapatad, ngening pagmulan taya ing dalan ning krus, isadya tala ring pusu tamu ban pigunaman ya ing misteryo Paskual nang Jesus, a mete, mikutkut, at sinubling mebie. Ing kamatayan nang Kristo, pakilala na nung makananu na katamung kaluguran ning Dios. Papakit na la naman beyatan ding kekatamung kasalanan. Dapot i Kristong kekatamung kapanayan. Ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, kabang makatipun keng migugunam king lasa, kamatayan, at pangasubli mung mebie, ipagkalam mu sa kekami ing grasyang isakwil at painggulutan ing kasalanan, antimo ing depatan mu, at isadya, idake, at idaun ing bie mu para king ikakayap ning kapara ming tau. Antimo ing turu mu. Kanita, e mu ing makapakirake kami karing kekeng kasakitan, nune lumabang kami naman king pangasubli mung mebie. Ika a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Munta ta pu ngeni king mumunang istasyun. Ing mumunang istasyun, Jesus king tauling hapunan. Sasamban da ka Kristo at layun pupurian. Kapamilatan ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mebengi na, dinukluk yang mengan i Jesus, kasulud da ring 12. Kabang mamangan la, sinabi nang Jesus, "Sasabian ku kekayu, ing metung kekayu, pagtaksilan na ku." Mebalisa la lub ding alagad kanitang sinabi nang Jesus. Metung at metung karela kinutang, "Aku ita, Ginu?" Mekibat ya i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na ning pinggan kambe ku, ita ing magtaksil kanaku. Ing Anak na ning Tau arapan na ning keyang kamatayan, antimo ing inula ra king kasulatan. Dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan ning pamagtaksil king Anak ning Tau. Mayap pa para kaya ing e ne mibait." Kanita i Judas, ing magtaksil kaya, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat ya i Jesus, "Ika neng mismu ing sinabi." Kabang mamapun la, i Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binie ne karing keyang alagad. "Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ing kanakung katawan," nganang sinabi. Kaybat, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios at binie ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, "Minum ko kaniti, iko ngan, uling iti ing kanakung daya, a maging tanda ning tipan ning Dios. Ing daya kung mibubu para karing dakal, king ikapatawad da ring kasalanan. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe ku karing kayarian ning Ibpa ku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King tauling apunan, pikalub neng Jesus king kayang iglesia ing pamigaganaka king kamatayan na, a mipagmasusyan angga king kayang pamagbalik, lalam ning aslag niting maragul a misteryo. Nga tamung manalangin kang Kristo. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Dinake me ing iglesia mu king pangapari mu. Ipagkalub mung akasanmetung ne kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus king daya mu. Karing inatbus mu, ipagkalub me ing sarili mu anting tinape ning bie. Busnan mung parati na kang pagdulapan anting pamangan ning balen a keka tapat. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Yampang me kekami ing kalis ning bayung tipan king daya mu. Matula ke ngan sanang minum kaniting sibul ning kaligtasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Binye me kekami ing bayung kautusan. Ipagkalub mung pasibayu, bareng takman ding sablang tau ing upaya ning lugud mu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Pisulu-suluan ye ding alagad mu ing tauling apunan, anting tanda ning metupad ya iti king pamag-ari ning Dios. Idala mu sana king alang anggang tau ding kapatad ming meyangu na bie, pati na ikami. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Dios, gewa ming alang anggang matas a pari i Kristo, para king ikaligaya mu at ikaligtas mi. Ipagkalub mu king ikaming maging balen mu, kapamilatan ning daya ning Anak mu, kapamilatan ning pamikisulu mi kaniting sakripisyu, Eukaristia, a panandaman mi ya ing magligtas nang upaya ning kayang krus at pamanyubling mebie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Munta ta pu ngeni king kaduang istasyun. Kaduang istasyun. Menalangin ya i Jesus king mula ning Getsemani. Sasamban da ka, Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya king siudad i Jesus, at minta ya king bunduk da ring Olibo, antimo ing meging kaugalian na, at tinuki la karing keyang alagad. Karas da karin, sinabi na karela, "Manalangin kayu, bakong e manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud at menalangin, "Ibpa," ngana, "nung malyari, idayu me kaku ing kopa, makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu yang matupad." Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan no ring kayang alagad. Disnan nong matudtud, uli na ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e ko manabu king tuksu." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kasanmetung a panamdam ning mabilug a Iglesia, king aldo iti pagmasusyan taya ing maligaya nang pamailasa ning Ginu tamu, at nga tamu ngang manalangin. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginu ning sablang melalang, pisali ra ka alagang 30 pirasung pilak, kualtang pilak. Ipagkalub mu kekami ing kalam, tune kabiasnan, ban parati ra kang ipahigit at ing pamikakaluguran keka, kesa king sablang bage. Ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. King mula ning Getsemani, sinabi mu, ing pusu ku mangapnu yang kalungkutan at mistulang kamatayan. Pakaluluan mu ing kekaming kaynan, arap ning kasakitan at kamatayan. Ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginung Jesus, makilalang king bie at pialimbawanan king sablang kabanalan, miyatulan kang mate, pagkalam mu kaming kapatawaran at kaligtasan, ikaming mangaintulid kaparusan. Ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Jesus, a kekaming talapangabus, saupan mu kaming dumake king kekang kasakitan, kapamilatan ning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman king ligaya ning kekang pangasubling mebie. Ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Busal ning dusa mu king mula ning Getsemani. Mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Dios a lubus mayupaya, pamingwa mu kami, ikaming pepainana ning kasalanan, at ipagkalub mu kekami ing atuklasan mi ing bayung bie, kapamilatan ning pamailasa